Gdzie jest żabka? Ukaż, Abu, ukaż! Ukaż ją! Gdzie jest żabka? Gdzie hore już jest żabka. Dáme ho dole? Dáme ho dole? Žabinka. Pozor. Żaba! Gdzie? Możesz robić moja. Moja żabka. Gdzie jest żabka? Tam nie jest żabka. Zelena jest. Moja, możesz robić. Moja. Krasiwa. Gdzie? No, uro moja. Boisz? Moja urob. No, uro moja. Na ścianie, chodź zobacz. Chodź. Lecę, gdzie się? Gdzie jest? Nie. No, moja szaba. Cicho, urob moja. Moja żabka. Moja. Gdzie jest żabka? Schovala sa. No nie pripúť. Vidíš ju? Mama nevidí? Kde je žabka? Schovala sa žabka. Kuk. Kip. Žaba. Moja. No, uro moja žabka. Urob ešte raz. Už nie. Tak urobíme papa.